Kuar singkana. Phainai, phai manjak phaijak chini Central Committee ni, chini. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Maharani Kriti Singh ki jai. Tiprasa ki jai. देखता है ना, पिक्चर देखता है ना, गाना गाता है, हिंदी पिक्चर का गाना गाता है, गाता है कि नहीं गाता है? सिनेमा गाना गाए? ठीक है ना? এটা বলছিল, ও গায়, আমার গায়, ভালো করে গানা গায়। গায়, গায়। গায় তো? मेरा भाई तुम्हारा, हम भी तुम्हारा। हम लोगों से एक ही चीज हम रिक्वेस्ट करके बोलता है कि हम लोगों को जो भी काम करना है, जो भी करना है, तिपरासा एक साथ। तिपरासा एक साथ होगा तो हम लोग जो चीज के लिए आया है, जो चीज का हम लोग डिमांड मांगा है, उस चीज का हम लोग एक साथ काम करने से, एक साथ मिलने से हम लोग को मिल जाए। और दूसरा चीज हमारा एक छोटा और रिक्वेस्ट है, हमारा बीएसएफ भाई साहब, भाई साहब कुमार जी आइए। हमारे जो बीएसएफ जी लोग, ये लोग हैं, आपका एक परिवार ये है, जैसे ये आपका परिवार है। हम तो इन लोगों से बराबर मिलते रहते हैं, जो भी हमसे बनता है, हम इनके सेफ्टी सिक्योरिटी में लगे हुए हैं 24 घंटे। बिल्कुल, अगर कोई भी कष्ट हो, हमारे आदमी के लिए आप लोग एकदम, जरूर रहिए। एकदम, एकदम। ये लोग भी आपके लिए हमेशा खड़ा है, कभी भी आपको कोई जरूरत पड़ेगा तो हमारे पूरे गांव के आदमी आपके साथ खड़े हैं। ये हमारा वादा है, हमारे आदमी आपके साथ हैं। यस। आप इनका सुरक्षा रखिए और हम सब मिलके अपना देश को बढ़ा सकते हैं। एकदम। बहुत बहुत धन्यवाद कुमार जी, आपका सहायता के लिए। और अगर कुछ भी चीज़ हमसे हो सकते हैं या आपको कष्ट हो रहा है, तो आप ज़रूर हमारे, ये है अपने राहुल जी है, उनको भी बता सकते हैं, हमको भी बताइए। तो हम जहाँ तक आपको मदद कर सकते हैं, हम आपका पूरा हेल्प करेंगे। Thank you so much. Thank you for coming. Loud, loud. You say loudly. Hey! Boni bisingo boira kamo tini o naidi. Keha para khacha khe para o chudri nango, keha para khacha khe para o aokchai nango. Hei abo tei rajniti kemo phano, rajniti o bo keha system tongo. Para o twi dunai ma neta nango. Abi khe je division o twi dunai ma, abi khe je district twi dunai ma, abi khe je central twi dunai ma. Abo bandao tao ro para ni twi dunai ma borok jodi se chwngno rengya khe chwng phai maya. Are tei koine, are le phai thang maya, keha system nangnai. Khe para ni kaham haya, bida khe ne bok mangnai, para ni chudri no nalsi mario. Khe abo tei para ni twi dunai borok, chwngno nalsi ri nang. Budi buji kha, ang sa khe explain khe mai nai. Para ni party ni netritwo rok, chwngno nalsi ri nang. Chwngno application kanai nango, chwngno sanai nango. Atwi jaga tong tongo, atwi jaga tong tongo, ang bo Sita ya, ang bo Durga ya re de, ang bo Lokhi ya, khe ang bo sadharon borok chwng sipai. Bung phano, bini kok phai kok wngkho, bung ki Ram de sara de. He? Krishna de bung. Krishna ya, bung kok bro, bahai bai thik sa bro. Ang bo bahai bai thik sa bro. Chini ono bai ko bahai bai thik sa bro. Chwng Isor ya, abo panda chini bo, chini kami tongmaio, chwng miscommunication tongmaio, chini promo tongmaio. Abo chwng khoma khemo bai, chilaimani bisingtwi, chwng samung tangnai nangnai. Hinde chimaha, yabomi tini o, jero local organize khenai, chini Dulon Babu, chini Krishna, abini chini Shiva, Shiva chwng to hala. Tono hambai yaphai chini youths rok. Bro, sak thaimo bai, Borok organize khemo bai, tini o norok MLA no maiha, tini o norok MP no maiha, tini norok ano bo maiha, norok bai malai mani keha ang sujuk maiha. Norok bai malai mani tini honorable MP no malai mani keha sujuk maiha. Bo bai khe sujuk maini neta rok organize khaiya khe, thusa khaiya khe chwng malai maya. Haiya diba? Abo panda tini atwi song, tini bai song, norok no jotono kaboknai. Parani netritwo, je samung tangwi tongnai no, nok sohojogita ma khainai, nok ma sanai. Borok bo Isor, borok bo nok ma sanai, borok bo nok ma sanai. Chwngbo officer no ma sanai. Abo khe se chwng parani elakani somosya no somadhan khlai maio. Ami abo sono kok sanai, chini Maharaj ni netritwe, chini madam ni netritwe, borokni sathaimo bai, borok selflessly, tini borok bini bwsai se, char bar MP wngjak bini bwsai se. Bumu Rajkumar Khoksa. Tini bumu ma bung bai juta rajniti platform o. Chwng gonotontro ha ye chwng jesuk chokha. Gonotontro ni ain bai chwng Tiprasa komor thangkha. Tabo gonotontro ni ain bai no chini odhikar no teibo se kiphil mala phinai. Chini bwskango tor ha khe tamo ma khaiba sarani. Bwskango kusu ha khe tamo khai, ruwa bai de khai. Se kaisa kusu mala khnale. He? Sisi bai bo bo. Se kaisa kusu bo chwng. Chini bwskango kwplai, hakhe kwplai bai no ma khainai. Chwngno be kamon bai, bo be kamon bai no ma phiroknai. Chwngno kau bai, chwngno nosto khe chwng kau bai no ma phiroknai joba. Joba se equal wngnai nango, baksa wngnai. Biyaba phano se gonotontro hao habo bai odhikar kwmai tongo, bini tola tongo, tabo gonotontro raida bai no chini odhikar no chwng kiphil malanai, chini bubagrani netritwe. Ami ang asa khaio joto Tiprasa tini hamjakgwi phainai rok, tini chini Rajkumar no hamjakgwi phainai rok, Maharaj no hamjakgwi phainai rok. Chwng khamala lainai, hwnkhe chwng yokmari mainai. Wngya khe chwng bo hai khe agami tei 20 bosor pore o, 30 bosor pore chwng tamo wngwi thangno sapai maya. Tabo kwbangma jaga nukjagwi tongo, chini chwrai busuk kaham kaham rok drugs chaya ali drug wngwi tongo. Drugs sabo phal, sabo phal drugs, buini bwsano phalo. Karon hinkhe chwng muya chalai bwlai na, muya le boroni wa achaiba. Bini bosok hoite se koloi sa achainai, koloi hoite se wa khanai. Hinkhe chini Tiprasani bosok le tamo bwsa bwtwi. O bwsa bwtwi se drugs chari bwsa hinkhe sabo odhikar ni kok sabo sanai, sabo andolon kanai. Abo panda chini jubuk juboti rokno tei dabai tei panda o. Lekha digio, lekha digio mokol kana khainai ba panda o, andolon khaimaya kana panda o, chini power, chini sompot, wngkha chini bwsarok, abono bonchito khai panda se, chini bwsarokno drugs chari o, ami bono ang samsuo, tini sari horoi, jeti maikio, mma mphani odhikar saro o, mma mphani dage mung saro o, chwng sano jeti maikio hui nangya, mela nangna je hui nangya, chini sano chwng nai pori nango. Hinkhe chwng joto twi problem, current ni problem tongnai, current problem tong tong, twi le. Twi ni problem, lama ni problem. Tei oro Anganwadi center keha tamo tongna wngkha na. Anganwadi center tamo wngkha no. Abo to chini department hoite, ai department hoite, ADC hoite tangjak tongo abo. Anganwadi center nukhe nukha. Nukhe no? Nukya. No neta rok sakno. Oro bwskango nok kaisa tangma nuknai no? Nuknai no? Na nuknai nuk sari. Nuknai nuknai sari ba. One, two, three. Ang sari do. Sora de. One, two, three. Abo bwskango Anganwadi center tangma nuknai no? Hey. Bro ni tangjak tong. ADC ni bwkhak twi tangjak tongo. Tamo bai tangjak kha? Anganwadi center wngkha government ni nursery school. Sorkarni nursery school o Anganwadi center aro chwng pregnant khe bo kotong khe enroll khaijaknai nango. Nwng borok hisabe oroni nagorik hisabe nini porichoi tamo? Ang sorkari ba bere kotor hisabe nwng oroni borok ya Bangladeshi wngnai. Hoito ba Myanmar ni wngnai. Abo kono no Anganwadi center no neglect ta khaidi. Sudu kisuri chanani ya abo. Nini chwrai bwsano ma phungnai, enroll ma khainai, aroni certificate sara o, Aadhaar enrollment sara o, tika sara o, next o sorkari school o, je kono private school tongo no admission maya, abo sorkar ain sai tongo. Abo compulsory, chini chwrai rok bwsa buhuk bai tongkhe, no tika ma lanai, Anganwadi center o thangye no enroll ma khenai, tika ma lanai buji kha ble, enroll khaidi, bwsano school o hoidi. 3 bosor kakhe bwsa school o ma thanai. Aboni swkang khe nungo tongyeno buma bwsano thangwi kisuri ma lanai. Hindi wngchi kha? Okay. Hambai jotono chini Maharaj ayuk lokthung, chini madam ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung.